Muaj ib txhia huv huv tuaj nug thiab comment hais tias kuv rab ntxaib na yog kuv tua li cas es xuj cua qhov twg ho tua leb cua no, kuv yuav los qhia rau nej na kom nej nkag siab na. Saib zoo zoo, nws tsis siv cov cua xuj na, tseem siv lub plav ntsia thawv, lub uas tus tua lub qe npis ntawd lub plav ntawd mus tshoob lub mos txwv cua saum no xwb na. Ces yog hais tias koj tua lub saum no no ces koj kaw saum no lawm, koj kaw lub no lawm no. Ho yog koj yuav tua lub qe npis no ces koj muab lub no hle. Koj hle no ces tua lub qe npis ces tua pais lawm xwb. Tua pais lawm xwb, saum no tsis kuas txog li, txawm koj ntsaws mos txwv thiab tsis ntsaws los cua tsis tuaj li na, tsis kuas txog saum no li na. Koj xav tua qe npis ces koj ntsaws nplho qe npis, ntsaws nplho lub plav ces tua qe npis tua tsiaj loj lawm xwb. Ho thaum twg koj tsis muaj tsiaj loj tua, koj xav tua nas tua noog tej, ces koj muab lub no ntswj kiag no rau xwb. Ntswj kiag li no rau xwb ces yog muaj lub qe npis ces koj thau lub qe npis tawm, ces koj ntsaws lub plav rau ces koj tua pais lawm ces cov cua mam tuaj qhov no mus, tom no mam xooj raws yav nyuam kav no, mam los mus no mam ntsawj lub mos txwv cua tawm no. Tab sis nws muaj zog heev na, nws muaj zog heev. Tua nas tua noog tej tseem tuag zoo dua, tseem tuag zoo dua rab cua na. Ces qhov xaj lub cua ces xaj li no xwb na. Ua ib yam nkaus cov phom cua na. Ua ib yam nkaus cov phom cua. Ces ntsaws mos txwv cua saum no ces cia li ntsaws lub plav no ces tua los xwb, nws tsis laib xuj mas. Cov xuj ib mas tseem nkees xuj mas, cov no mas tsis laib xuj li mas tua nqua plias xwb os. Nws zoo li no xwb. Sib ntsib dua.